السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rimparani pvanu leo, eze sura zahe mtsanganyiho wa pvamwedja, he mawatwaniya wawanao ne dictature, wahutadjiyao mredjeyi entsi yahatru harumwa ze mkontsi wao wa kawaida, waho mzunguliyo wa shahiri sha uraisi, ili baada Ngazidja shende Ndzuwani, baada hapvo dje shende Mwali. Wandru wanu wamparani pvanu. Washukuriyao muhudhuriyo hanyu pvanu leo. Wakadimiye watsahe samaha, ho wana zibwedega wadjiri, wahusuo mahala raka wazimia kando rifanyao, wabadiliha he dakika ya mwiso. Ne zelera zinu ikao ri taakhari pvatsina upvendza. Pvatsao ze tsama zayo. Rimwambiyeni ukaya rimpara rini leo, usiku ya ushelewa ya idi yahe le twaifa. Ya idi ya uhuru wa twaifa. Yo idi bo Mngu waipvendza ya wa Komoro wontsi piya. Rizingarawo esho bahashinu ya dani. Riwatose, riwashukuriye, riwapvoshele marahaba, wazee wahatru watrende, wendji wahawo wapviri, wa haki dju, Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu. Sha baadhwi yahawo, raha zina sinao, ngariwashukuriyao he azma ya kitwaifa na ya ki wairenga ha urengo uhuru wa entsi yahatru. Riaminiyo ukaya ye azma wakanayo wakati iyo, wo mwaha wa 1975, ye azma yahawo ndereke na ntsi huru, idjimilikiyo, imilikiyo mustakbal wahayo wa Komori, haina mndru wontsi piya yahisi uka Ikomori inu yahahe, wadjibu yahahe yairumishihe, na haki yahahe yaunde ze faida ziparihanao harumwa mlelo ntsi, he maslaha yahe maraya. Katsina kinu kezo nde ze azma wakanazo. Nde mana riwashukuriyao. Eka pvadjiri baadhwi ya makosa, eho mwandoni wa uhuru, emaha ya handani, yo ukiri, kapvo wakati iyo, pvanu wandru wakaufundishiya enamna ya ubaliya ntsi. Iyo ngari izi samihiyo. Sha maha 40 na ya baada, apvo na kosa lidjiriyo apvo iyo, ilo kalisamihilwa. Bapvo ika ladhimu ke apvo risa risomo zindji. Risomo ne maesha yahatru sisi wenyi. Risomo no wandru watsi, enamna wabaliyao ntsi, namna wabaliyao emaraya wahawo, ehuruma wakao nayo ne ntsi yahawo, ne mahaba ne ntsi yahawo. Sisi ngarisomo zontsi, eka pvweni kosa lidjiri apvasa. Apvo ilo lo kalisamihilwa. Aka ngalidjiriyo, baada rasoma. Rasomeha ye maesha. Epvange rimparani pvanu leo. Ha bahati mbi, karidja mparani pvanu ridje riperesheana basi. Ridje rireme sambe, rizine he uhuru wa entsi yahatru ya kauladi. Sha ha bahati mbi karidja mparani pvanu hii. Mwahani kamgwa pvendze, ngaridjo honana risherehi uhuru wa hiyo ntsi hena mna pvoko Wakomoro wontsi pia wakera. Nena mna ntsi yawo yendisiwao. Sha leo yinu rimparani ridje rihadisi pvanu madandaro. Madandaro zo msikiti. Badala ukazi ke madandaro za raha na uperesheana. Madandaro za usikitisha. Ye handani, ndeza husu e maesha he mara yene mneti. Omweshi haina usiku. Uhusu ze ndrongoo za akiba, ne ze bei, ne mweshi daima wa wanadamu. Ikao Wakomoro wontsi pia, wakati mlo unu, ngwazikomeao haina dakika, haina usiku. Mwendo shindo ni kutsokomea e maesha namna yaliyo. Ya, namna ya komea nguo. Ene madahadani, ramparani pvanu hiyo ridje rihadithini. E mada ya pvili, yahusu e mahakama yahe ntsi yahatru e namna yaliyo. Wadjau ena Mkomoro wontsi pia yalo shahidi. Haina Mkomoro wakati lo unu ngurengo tarehi. Ehe, namna pvoko nde mahakama yahatru yendao. Namna yakantsi. Ze hukuma ye namna zilawao. No mahala zilayao. Oshahidi wa mwiso. Rurenga wo alama, rurenga wo tarehi. Ze hukuma za roha djumini pvanu. Zakaurema mawatwani wawanao he demokrasi. Ndi mana ramba ka unu usikitifu ka maha 46 ya uhuru. Ike Mkomori ngufungwa bahala wafanye maandamano. Bahala wayafanye maandamano. Bahala wafanye maandamano. Ike ngapvemisiwao mahakama, na mahakimu, na maavoka, na majeshi wazingizao le daho lahe mahakama. Ba raia hala wayafanye maandamano. Apvo pvo kadjafanya, pvo. Ebe leo mparani leo mwezi 5 ya juillet rishelao maudu mwezi 6. Ha suala hama nda iyo. Karidja zombeleya no Wakomoro kwadja zombeleya. E mada ya raru ramparani pvanu. Makati ya mwiso yanu, rangu kasina baadhi ya mezi miraru, mili miraru. Ngapvazunguliao harumwa ze mbawa za matangazo ne zinu zambwao he kimanga ze réseaux sociaux ne bangwe ne magari ya transport. Suala yatokea. yahusu mahadisi ya kisiasa baina he ezi ne kinyume ya he ezi. Esuala ilo, emezi mili miraru yinu, ridjoka ngalio harumwa baoni, harumwa zitswa zaho wanadamu. Mange Front Commun ono ka wakati udja, wahwelehe fikira hawo djumwa le suala ilo. Mezi mili miraru iyo ridaza, kapvadja paro ishara mbanongo. Sha ngarono ka wakati udja, he namna pvoko ndo lipvihwao, yaka Front waelehe efikira hawo, odjumwa le suala muhimu iyo. Izo nde mada ndraru, rampara ne pvanu kwezi. Ili mdje mrinike shabaha, rambiye wa Komori ze fikira zatru, odjumwa ze nukta ndraru izo. Nge ili ridjo hundra nafasi ndrondrondro yahe masuala hanyu, katsuka wale hakuu. Ngadjo tekeleza esamaha yahe mwandzishi jimla wahatru, Ahmed Barwan, kama nge mdziani ngudjo, sha yende ariruhusu ili ritsi taabishane, ariruhusu randise na yeho ringari ya pvanu. Epvo nge haha mwandoni ngaridjo wanisa le wakati wahatru pvanu, ngasi nanyi, rirenge pvandza rangu, rishiliye masuala hanyu odjumwa e mahakama. Eka ritimizi yapvo, ngaridjo uishiliya wadjao rilinde masuala hanyu odjumwa ze habari zahusu inu mahadisi ya kisiasa raya hudhukuru pvanu. Ha mwiso, ngeri rirenge masuala hanyu odjumwa husu ye maesha ya twiba ne hawa ya ki maesha namna iliyo pvantsi. Mukhtasar, unu mukaddimu rakandza rimtekelezeni wo, apvaha he namna iyo, ngaridjo renga masuala handani, yahusu e mada yahe mahakama, badi yeka Bon, apvo nde namna iyo. Ora zidangu rangu masuala. Endelea, endelea. Sawa, jua ni sipata watu wakati. Espera kwa masuala. Mimi tsikaza nidjuwe. Ukaya mzonesa pvo ka ngapvo wandru wakahandza wafanye manifestation, wazilwa, bali warengwa wafungwa. Sha, enyi ye kisharia, tsi nde sharia shinu msheremao, sha nde sharia mkontsi jimla wa kikawaida wa daula. Waonesa ukana nge lazimu ufanya manifestation, nge lazimu utsahe autorisation préalable auprès ya ma autorités compétentes. Enyinyi ngamsaidiyao ya ukaya wafanyihe manifestation ikao katsudunga ze kisharia, be sha ngwawanao na ndrongoo zitso za kisharia, sha omwe ngapvo sharia. Enyinyi ngamsaidiyao mikontsi hama ndiyo ya ukaya wadofanyiha manifestation, watsina uka wadungu ze kanuni ziliyo, ikao ze kanuni izo, habesheleya ye mwandzishi jimla wahe ye Front, ikao haka ministre de l'Intérieur, yeye yahantsi sharia isho. Salam alaikum. Sasa ndjuwe suala la kisharia, sha wadjau la kisiasa. Mngone yokaya, otegara, samahani. Mngone yokaya, e CGE dans quelques heures, au 24 heures avant. Sasa ndjuwe ngamdjo henda mwa sherehi, pvwadzima ne daula, pvwadzima ne sirikali ya Azali Assoumani, au ngamdjo sherehi, mahala nyungo djina, ndje mkazo manyu ne mahakama djeza bila. Mara. Assalamu alaikum, Ismaila, kaza ridjuwe. Ka enge mdru yende ufanye madamano. Nende mdru nde yesi mashala, nde mdjoka mnadji. Pvadja masuala mararu, ha? Apvo usana rirenge hadzima hadzima. Uko emaili nga yapvanihanao. Yahusu emaandamano ikao kadjaruhusiwa. Handani, afikiri ukaya ngaridjo elewa sontsi ka ikao mshindzi uliyo wahe daula. Kapvana ka mishindzi mili. Ili yando elewelo, o mishindzi mili. Harumwa ulemengu wa daula. Mshindzi wa ndani wa demokrasi. Eka ye sirikali iliyo ontsi dju ngendao ha ndzia za kidemokrasi, na ustehi ze kanuni, na ustehi sharia, na ustehi maraiya ze haki zahao. Yo mshindzi wa handani. Ngapvo mshindzi wa pvili, oka ntsi ilo harumwa dictature. Sirikali wiyo iliyo, yo kayina ba mastehi ya sharia, yo kayina ba mastehi ya kanuni, yo kayina ba mastehi yahe maraiya ne ntsi yahao. She sharia shahao, ndizo wandzao. Yapvo, yo tsi mishindzi ya sawa. Apvo le suala la uka maandamano yaruhusiwa, kwadjaruhusiwa. Yo kalika sawa harumwa emishindzi yo mili. Yo kalika sawa. Namtsojo mikani mfano, shiyo. Wandru wahe CRC haina usiku, haina mwezi, ngwazungulao harumwa entsi ya inu wefanya mabudjidi, na mwende harumwa ze préfecture pvirao, eka ngamdjo paro ona ruhusa waitsaha. Baba. Apvo yo alama uka, ngoza ruhusa, shini sindishiyo. Eya pvili, ruhusa, yo tartibu. Yo tartibu, sha wo tsi ndo mnofu wahe haki yahe raiya. Omnofu wahe haki yahe raiya, ndo uka ngena haki yafanye maandamano. Wo ndo mnofu. Ngena haki yafanye bundjiliyo. Ngena haki yazunguliye harumwa entsi yahe. Yaani yatsizilwa, eka ngwandzo yende Mwali, yatsizilwa, eka ngwandzo yende Ndzuwani. Zo ndo ze haki za raiya. Wo ndo mshindzi. Eza dunga wo izo tartibu. Na yo kende hata ye tartibu yadja yamba ye haki. Eza kweli. Ngamono ze ni shahidi tsena. Wakati karibu haye, demande, ngati mo haralwa. Eka kadjabeha, kamdjatsaha. Apvo ngamonao ka, e suala ketsi yapvo. E suala ngiyo harumwa mshindzi wa eze haki zahe maraiya wa Komori, engwa unizo au kwatimizo. Ewa pvo hazo au kwadja pvo hazo. Engizo mihondeni mwa mndru mdzima au kazitso harumwa mihondeni. Apvo ndo pvanu pvale suala. Pvenge tsikiriri baba isiwa. Ya uka pvanu kamdjatsaha. Na, yo tsi ndo pvanu pvalo mshindzi wahe, zeno kurusi. Kapvo urende nao hata omusloni. Kudjatsaha ruhusa yenda Mwali. Tendo djo pvanu udjo waswili. Kudjatsaha ruhusa, no babo mwando Ndzuwani, kudjatsaha ruhusa. Yapvo mzenshi, kasina maha mili pvanu, ngapvo wandru wala wende Mwali, ya Ndzuwani wazilwa. Wenda Hahaya wazilwa. Wapviriye wenda hata Shindini wala wapashiye mme wadungwa iho. Pvenge na mtafadhali, kwa mtangazaji. Izo zidoka hwetswani tsena. Isho zibishi. Haya. Yo nge unganyao ne suala ya hukaya, epvanu nyinyi kanganyi harumwa yezi. Ye opposant hata hafanya maandamano ngamdjo fanyaje. E jawabu ngamwe zapvira, namwangalie zapvira. Ika mwezi pvanu, ya handani, ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi raisi. Ulo madhulumu ngasina zaidi ya maha mili ya pvasa. Maandamano yatsoka ufanyishiha. Na bwe jawabu he suala iyo na mwitsahe odingoni. Rika harumwa yezi pvanu ya Ikililu. Na Mohamed Ali Soilihi. Ngamwesheleyao ze djanaza zaro alo harumwa ndziya zinu. Maandamano yaka ufanyishiha. Apvo nge djibu ka ema udu mwe hili djanga mdjo, apvo tsoka, titsoka ene mna yi. E maraiya ngwadjo kana ze haki zahao za ufanya maandamano. Nane ka ngwandzo waro djanaza ngwadjo wirwa. Nde haki yahao. Yo nde namna watsunguwa wadjitamke. Epvenge izo raensha ndani na zima makinisho wa Komoro. Katsuwana na dictature. Ridje rifanye dictature ya sasa na hamada yi. Ayo haramu wasi. Karego miadi osoni mwa Komoro na Mnyezi Mungu. Ya ukaya rehidja, e Komoro upande uwo, nane ze mpande zontsi pia, yotsoka hama ndo wingu ne pvande shantsi namna zanu ngozo badili. Eni djo kandaro djanaza ya lapize yezi, udjo dwa ya. Eni djo kandza fanye bungilio badjanani, udjo dwa lipvale. Mnyezi Mungu hatsiparo ripva bunduki za urema raiya Mkomori. Mnyezi Mungu hatsiparo rinike bunduki. Ngari mumo bao Mola hatsiparo rinika bunduki za urema raiya Mkomori. Nafanya kosa hata, sha Mnyezi Mungu hatsirinike ze bunduki. Hatsirinike yezi iyo. Karitsu itsaha ikale namna iyo. Pvenge ngari mdjibu ono ka, eka ridja, ze haki za maraiya ngazo stehilwa he namna ya lazima. Aye pvanu nyinyi, maulu sijue ngamdjo fanya peke hanyu mbali, tsi nde namna suala ya hadja. Pvala risheleza pvanu ka mwandoni, omukadimu hatru ka, emtsamwezi ya Juliette, ini yaho wa Komoro wontsi. Haki yaho wa Komoro wontsi. Ena mndru ya sherehi, ena mna pvoko, yaona ba we sherehi ya kirasmi, ya kisirikali. Nala ikubali uka yo nde ya ladhimu ifanyihe o Badjani wala mwe le bangwe la ho uhuru. Iyo mbali iyo, ya sirikali. Sha kapvatsi raiya udjo zilwa, eka hatso tsaha yareme sambe o hawo yadjiliwa he uhuru. Kapvatsi ndrongoo zidjo ziya no kwa hamana. Uko yi dini inu tsi ya mndru, wewe. Ini hawa Komori wontsi pia. Beke tsi ngaramba ukaye maraya wontsi pia. Heni mahala waliyo ngwaone haki yahawo. Neka we ndo wandza wapvo hayo. Apvo nge tsi bo hengariya ze haki zontsi pia zawo wapvo hazo. Beke, eka wapvo wandru harumwa emidji. Na keledo kambi. Washerehi eidi yahe le twaifa. Hena mna waona we masulaha. Harumwa amani yahe yontsi. Riwaniliya usontsi. Yo haki yahawo. Samahani waziri, la question est posée par vous les opposants d'Azali, pas les citoyens lambda. Vous allez organiser une fête nationale ou pas, s'il vous plaît ? Ewa, samahani. Voilà, samahani, kudja donner réponse. Pvanu kabla raha nidjaka politicien, mi raya. Kabla raha nidjaka nikwa étiquette ya politicien, mi raya. Montsi, aonesa ukana ye fête nationale, zo ndizo hamba pvanu, rizidjuwa usontsi pia. Ye officiel, ye organisé, wanu walone yezi, la ukana kwatsi halali, Azali l'équipe wahe kwatsi halali, sha ulo waloniyo, wadjo yi organisé. Place de l'Indépendance. Apvo nge kasisi maraya, kasisi ma politicien, ngarandzo rende pvahanu, rende rafête, pvahanu namna indji ya ufête, eka ngwandzao, ngwadjo dja wafanya mantsudjini, wadje warifunge eka ngwandzao, sha wetsi wadjo ka wadje warimenace, wala tsi wadjo ka wadja rambe ke tsifanye. Mahadjana, kambezo natsuhamba. Ngamdjibu ke eka ngarandzo rifête, ngaridjo fête. Pvanu ridjo kahandza. Apvasa nu kadjana ngarifête mana ni fulani sisi. Sha no mdru djo hamba kana ngamparo ndo dayo ni hangu djendera ndesha una shema. Ridjibiwe rifête. Leo, kadjamba ngarifête pvanu rambizo radjomba Mungu, ndo kaye maraya pia ini wandru wadjihundre omidjini hawo, wa célébrer fête, hama inamna kaudwa lazimu wa icélébrer, wamwedja tsena ukawatsidiwazi waonese uhivu muo wahe taabu ya crise ilo harimwa entsi, no mavu dhwamana wandru warenge ntsi wayendesao, watsofikirie maraya, sha wadjifikiria wowo. Yo nde avantage ya fête ya mandiyo. Donc, wafikiri kama ridjibu ha uradji. Tsi mpaka tsamba kana, sisi katsu organiser, ah, ah. Siku raka organiser riyamba. Apvo udjuwe réponse. Sha ngari hudjibu upande wa tsina batabu. Ya pvili, na ukana ministre tsoyi hadja pvanu. Pvanu wanu ndo renga tabiri, na rewa, wandza wado itrendeza. Uka baruani hasinye, kapvadja poruka, iyo tsi loi. Arrêté tsi loi. Loi mpaka ipvire ma, maître Tsongi, apvo sha kadja kapvana djibu le suala hili. Ngamfikiri ko siku yaka sinye ika communiqué ya wakati. Na apvo iyo isa ipvire hale mana mwono yezi ya Sambi, même hata wakati iyo wandru wafanya ze manif zao. Yezi ya Ikililu, wandru wafanya ze manif zao, he namna ikao ndo wakahandza. Apvo wadjuwa ka zezi zila zika za halali. Inu ngwaziyao, warenga ndrongoo za ndrabo wahamba. Apvo kikena tsuka hena usiku ridjo ka pvanu nyi ma journaliste, mtsondoredje isuala dzima, la uzisiwa, la djibulwa, la djibulwa, tabuka tswa améliorer. Donc, yo nde pvandru wahusu, waisha usale suala tsumona kamali. Wona. Donc, apvo nge ya wadjo ka na mwambiye tsena, ukani suala na mwalo tso uzisiwa. Haina conférence tso uzisiwa. Wadjala lisa lidjibulwa pvanu. Hamwa ze ndrongoo zontsi pia. Donc, kirika tsika mbeni fu bref, sha tsi djibu namna ikao ndo, za usema suala. Ngamdjendjeza mbapvi watukufu ke, kwani fête nationale inu, mandeliza meswa pvanu, ntsi nde fête ya hena mdzima ndasi, ntsi nde ya anniversaire ya hena mdzima ndasi. Sha ramba inu na, ya hona ntsi kamili. Ngapvo cérémonie officielle zambwa pvanu, tsuhandza ni zindjiye. Sha ntsuamini ka ngapvo sharia sha définisse. Ukaye fête, wandru wafête namna kadha, e udjoroha harumwa ye namna iyo, ya wakhalifu. Na pvanu mndru kadji sanctionné wa pvatsina sharia. Ndo dziro rilo no pvanu ngarihukumulwao ni amri za wandru, sha karitsuhukumulwa ni sharia. Neke shema, neke shisha sho sharia. Ngarihukumulwao ni amri. Hauka ze pouvoir ndraru zahe daula. Tsi nde daula Komori, za, nde hena daula. E pouvoir ya ufanya sharia. Ikao sho, yo hanyisi ha mafunvu mayili, ngapvo, ikao sho, sontsi piya lazimu rishariki. Na ndo hata constitution, sharia mshindzi sha ndese daula. Haki ya hena raiya. Ngamwonao heli ya kantsi. Ba hata shinu washifanya heze nvuu, neze ndrabo, neze nkalizi. Sha kwadjasubutu waonesa ka Mkomori kana udjo djimanifester harumwa hukuri hayi. Kwadjasubutu wa déclarer ka inu état dictature. Kwadjazamba. Wala kwadjasubutu waonesa harumwa sharia mshindzi isho, uka mraiya kana udjo uka ho, omdjini hawo, yapvenuwe furaha hahe. Akaidi inu furaha na beshelea. Ntsona mndru mstaarabu hata udjo shinda nike tafsiri ya idi kati ndiyo beshelea na furaha. Karamba idi. She furaha iyo, yo udja ukao ha mswiba, kentsu idi pvwa fumrwa mararu, au pvwa fumrwa dahoni, e furaha yo kedjupve mndru. Yo ukao ha mswiba. Tsi ndeheli iyo. Mswiba wo ushinda furaha, na mkane furaha dahoni hata mundjule miliari, mundjule Komori piya, djeri, fanye cérémonie dahoni, mwana pvori mlozao. Sha e accident djo djiri mndru mdzima mo dahoni hangu ho mndru, e furaha ila baki wadjo amba ka hafu. Idhani furaha ngasinayo dahu. Furaha 43. Maraiya, majeshi, wana watiti, piya wa viole waralwa hitswa, watsina sharia. Ngasi wa ufête furaha, hau ngasi wa ufête mswiba. Ule usiku wa furaha ukauha usiku wa mswiba. Hauka heli riko wona harumwa ze ntsi. Haina mwaha, haina usiku wa fête ila hadja, si wona harumwa matangazo, warudi wonesiwe za nyumeni. Eze ndjezwa hindri, ze aéroport, ze port, mashirika, idjao, hena mwaha ndo wonesi. Kaka duba. Yo nde mana ko djana, tsikana mpango na mina Mwongozi FM, tsamba le jeshi lahatru, kangwanyisa, na urantsi la udo djusema, tono djusema, ono dja, wadonyesa, ba, kwadjafanya za udjusa, eshe hitswa. Keza fanywa za unyesa. Ikari wasuli daraja, uka roho ya raiya nge tono, karitsudjuwa ya muwa. Wo mswiba. Re mdru wakati hukumla, wo mswiba wasaya. Wale aswili, ndo kahena mdru adjirenge haki yahahe. Iyo nde aswili. Wadja djona ngapvo wadjo kamsadjadja. Hena mdru atsidjirenge. Na reheti mkontsi tsaunu, wo ndo rirenge ya ze haki. Ili hena mdru atsidjidibie. Ze pouvoir izo zina zikadamiziwa, ra pouvoir ya wandru lindedje. Législatif, ya ufanya sharia, madéputé, muna pvaha, e sauti ngiyo ndzima. E pouvoir ya uhukumu shila sharia, de justice, mahakama, muna heli liyo dicté. Kapvatsi utabiho habuwa, bwalo yangalia article kadha. E téléphone ya la Beit Salam ya mbadji. Apvo e pouvoir exécutif, irenge ze pouvoir izo zontsi pia warumiyao. Halafu nibaki pvanu, utsudo ndrema mabe, no ndrema mbuduku. Sha ntsina utodiba, ipvo pvatso wondibia mtru fanya. Idhan, apvo tsika udjibu no se ukaya, karidja dévier sharia hata. Karitsina wa uridibia kapvatsi sharia. Ye fête, hena mndru doko mdjini hao, yapvenuwe furaha hahe, kamtsandza furaha. Kana henda himise majeshi, wadore maone katsina jeshi. Sha hufanya conférence mdjini hao. Ya ki intellectuel, ma intellectuel wo mdjini fulani wakentsi, wafanye débat, waonese, watalazuzu ne fête inu, wambe zakiri, ne zatsukiri. Yapvo ya aibu ngiyo nda. Sha ika ya ulonezi, emba hata mba ndrongo yo, Nge mterroriser, imtawara, yo dalilu yapvo kapvo nge hule. Apvo ngudjuwa izo arendao. Sha eka nge makini, hama ndeheli yamba harumwa émergence. Nge makini kaha hatekeleza ze haki zahe Mkomori. Nge makini kaha hapange maesha yahe Mkomori. Nge makini kaha hayimise amani yahe Mkomori. Ye kado rindinda. Kado kamhara. Sha mana izo zontsi piya, ndakwadjoka nge dhwalimu. Ngena mkera dhinyi ma journaliste, mhudumu entsi inu, mtsihudumu, mtsiabudiye Azali, no wandru hahe wala mtsiabudiye Barwani, no wandru hahe la, na mhudumu entsi. Na mwamiliyo redi ngo heze thème zanyu, neze sujet zanyu, moriente ze discours zanyu, zihudumu entsi, tsi mndru, tsi parti fulani nde entsi. Nanyi kamtsurumishi hanyi ma journaliste, kamtsurumishi entsi. Ima wainge opposition, wa ima wainge pouvoir, la tsidja nde entsi uyo, na mwifikiriye. Mwono pvale maswilaha. Hata nyinyi mtsushewa, nanyi ngamwende pouvoir ya, yaani, mtsushewa kamtsina uhuru wahanyu. Hata cadre yasoma pvale bac plus 5, bac plus 8. Ngwabudiye salaire yahahe, katsusubutu yambe ze kweli, izo yamini yafikiriyo. Katsusubutu, yo ndo pvale daraja honda. Hauka ngu amini ukaya, yezamba hari ngudjo tolwa hazini, yezamba kana unome wa pvanu, yezamba. Mimi tsihadisi na wandru ma juge. Wanambiya ka e dossier ya Abdallah, no wananya wala. Ketsina hata ndrongo ya lazimu, tsina wafungwa mandzina, kaona. Ketsina hata ndrongo ya lazimu wafungwa. Ketsina. Sha, linu suala la politique, o mahakimu ndo wanambiya. Linu suala la politique, kari waswili yapvo. Kaptsuhandza tsobakiri tsilodi sabari, mtsaha ruhusa hunu, mtsaha kadha. Inga tsaha huna ndo. Okwe ruhusa mndru tsaha na mahakama. Pvo walo procédure za mahakama. Ya ukayati. E ruhusa mndru tsaha harumwa ndrongo za sharia, entsi ketswenda ha sharia. Ngendao ha imlaati dictée zahe pouvoir exécutif. Izo wandzao ndo sharia. Mfaume hano koma baba. Kadha. Masuala tsena au? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Haliluddin Benamedzi, Mwongozi FM. Usiku hata usiku mwaha ubenye. Zuri linda uri sherehi maudu, insha Allah Taala, le 6. Mwaha djana mkianzi yani, ho utukifu mlo nuwo mwifanya tsuji. Molo eza djiri. Wendji hanyu mtawa mbamba ya kapvatsi ya kawoneha, hata sababu ndo msadjidja wa kitonzi pia. Eba unu mwaha na mhakikishe, unu mwaha nde namna iyo, kaya heni mndru yabakisho dahoni hahe, haswa tani danyi, mlo kinyume ne yezi. Heni mndru yabakisho dahoni hahe, ya fête, hau ngamtsangao, hau ngamtredjeo namna. Yoka unu mwaha mwonese utukivu, waheza djiri juzi. Hauka juzi mshemeza, mwaboka ila haki. Mwana mkomori tsi mpaka yende harumwa shiwandza shini. Ngwadjodjo djitsanganya mbapvi hanu wa sherehe. Mwese iye mwende tsudjiri, ruono eza djiri, tsudjiri harumwa udziro, muda wa mfumo. Namna dje mdjipange oleo. Kwezi watukufu, mwonesa yapvo yokaya haswa tani mtrangazadji katsurumishi entsi yahe, napvo ngaruonao hama hena usiku ngarifanywe haza hatru. Nyinyi, madhwamana, mlo kinyume ne yezi, eze mbwana mzifanyao zinu, maudu ngamlindao mke harumwa pouvoir yinu. Sisi sha hatru rifanye hazi, bahi sha karitsulinda pouvoir idjo ka yontsi. Namna dje mtsahao mtrangazadji afanye hazi wakati kao, hena usiku mwaripara, ngarengao zo mahaba karitsuzi ungu warizifanyile hazi, ngamwonao zidjiriao mtrangazadji, Abdallah haka mtrangazadji, hende hata apvaha halano utrangazadji, holende zitabu za kamuna, leo nge ranya nge pvala. Dja wasaya na wasaya wendo prison hata sababu nde hazi inu. Donc, rikandza ridjuwe namna dje mwandza we mtrangazadji, kwezi mtukufu fundi. Namna dje, uripvenuliye tsena, namna dje mtrangazadji wandzo yafanye hazi, watukufu. Marahaba. Masuala ngo mendji sha ngo wendji. Alpha Mzimbaba, Comores Actualité, ngamina masuala mayili bahi. Ye opposition ilo Marseille, ngwadjo ufêter usiku wa maudu, wadjo trendelo na Moustapha Cissé. Tsikandza ndjuwe eka mtsi pvadzima nao. Ela pvili, badi ye fête uhisa mkinishiha pvabadiliwa sirikali, na nungwa sha umavushe ya Mohamed Ali Soilihi ya kana ngu mkwe finance, kweli haundra. Yeah. Complétez pas, mais si vous permettez. Ah, izo hali mdjamba pvanu, on ne peut pas rester indifférent face à ces propos, ya uka journaliste katusaidia ntsi. Ngarandzo rejeter catégoriquement ces propos zambwao, ngarlaani, karidjakubali. Marahaba. Bah, c'est bon. Kari rende ha urapi. Rende ha ujibu haraka. Alpha, namkirati. Nuka masuala yadjoka ulingana no mahalani. Uka hari leo rambao Azali katsi wa halali. Sisi ngarambao. Karitsudziha, ngarizambao haina usiku ngarizambao. E shefu watru amba Mohamed Ali Soilihi. Ukadju kutronambia uka Mohamed Ali Soilihi kutsikana ni kwa finance na nini. Hata isuala lungu lusotengweni. Ani mtsokandza ndjibu, itsoka amba ngarisi wa hara ulidjibu, sha ngarihambiyao kapvatsi mndru wa opposition wende yafanye hazi na mndru wambwa Azali, opvanu kaundo ribiyo pvanu. Kapvatsi. Kapvatsi. Pvanu mwishiya, ukana nimbulane masuala mwambe, rambe msusi masuala. Ramba kapvanu ngamwambao ndrongo zambao, uka ngazambao ndziani za kunambia mahadisi. Shilo shizungu. Dialogue, na twambe dialogue, wandru wadjo hwelewa ndrongo. E dialogue national, so, pvanduka mdjo usata suala. Sha ngaritsungo lidjibu. Ngalo ngaritsungo tsanganya ni suala la. Ah, ah, bo sa djibu piya, sa namba piya, sa kama mtu kaja majibu masuala ya sa tsena, baada ya mahakama. Wanaelewa? Risali yangu lo be piya, mbulani mwise masuala. Eka kwandzo rubuliye usele suala mupande wa mdjozi ya ntsi djibu, tsudja tsiredjeyi. Sheka ye masuala ye réponse djo nika pvanu ngedjo tosha bugarendao. Harumwa suala hili. Ngamwambia lukana, sisi opposition. Ridjitamka, ritowa déclaration. Rionesa ukana ye mndru djambo harumwa ze ndrongo izo, wamba Bolero, kapvatsi négociation ya paro idali hata ya waswili ha ukweli. Mumono harumwa ze ndrongo zontsi piya. Bal, hata usiku rakanda harimwa 17 février, hafanya ye bilan yahahe, rende rika humdjibu ribonese, owazo wahe bilan yahahe, ila katsi ndiyo. Ikana objectif ndzima, c'est de montrer à Azali, ya uka je suis l'homme de confiance, wahaho, je suis l'homme qu'il faut, wakati ule wa problème, parce que mi nde mndru ndjo amini ni hurendiza mazeno ngozo, tsipatsi na ukana ndiza mazeno. Apvo nge mndru waye, nge mkinisha uka dondo piya ndo amba nungu amalizo. Apvo tsi ndo pvanu kaundo ribili. Wala apvo ketsonesa uka ribaya, uka karina udjuwa uhadisi, sha ngapvo préalable. Ngapvo itsongeza tunamba ngadora kentsi rahadisi ne zinu. Handani, handani ndo tsokana wadjo ripara tsi ndezi, wadjo ripara le communauté internationale. Waripare, wampare. Wapare neze ndrongo izo. Kapvatsi mba tabu tsoka uyontsi. Kabla raha redjenda, harumwa mahadisi yao, ketsu ladhimu wake prisonnier mdzima wahusu siasa, udjokana blocage ya urohao pvondze, kaundo yandzao. C'est-à-dire wafungwa, no walio pvondze, wadjuwa udja pvanu wakentsi. Iyo, itsike iyo débat ndo yahadisiwa, harumwa ze ndrongo izo, ike iyo débat classé. Unafasi ya ukaye, wandru wadjo djimanifester. Yapvo ndo pvanu djo kanda rakentsi. Mana ngaridjuwa uka katsi halali, yo ndrongo itrendeo, ye ngwandzo ike nge halali. Edjo dunga abudu wakati wandru kamba ngwahadisa harumwa ndrongo amalizo. Izo kazitsi trengwe. Wakati lo ndo pvanu. Donc, apvo ngo udjamba ukana Mohamed Ali Soilihi, kudjuwa ke ministre hau Usufa, Mohamed Bwana, hau Usuf Bwana, hau Abduswamad, hau Barwani, hau Razidja, harumwa yezi ya ndrabo. Itsongo hamba ndrabo harumwa ntsi, katsi yawo ushangiriya ndrabo. Donc, upande ona ri, fikiri kama le suala ndilo ulo ngatsongo répéter, sha hama namna kaudo, pvamdjo kawo ifundi, hata sisi wanazioni, si wandru wa ndziani, watazishioni, eka hamba pvo nge apvo hikima yahahe, ngiyo, kisha tsungu zamba zinu. Donc, naka fikiri ukana, eka mparisa opposition, ngwano wontsi wamba. Nusubuti muse masuala namna kaudo mwandzao. Sha eka mparisa wavula na wala, Nika msubuti huzise namna kaundo andza, wotso mbaana hata kwa bula na musali suala. Juzi hata wo ukaza se suala, apvo na tsosi yapvo. No kudja subuti wahima wamba ukana tsidjau. Hamada Eskula Ubeid yashindana naye, harumwa, ntsudjuwa ila karma hindri, compte rendu ya hindri. Hende atumisa wambia kana mi ndo ndrongo hufungwa. Eka hufungwa, kanga mweshelea. Pvanu tsi ngareshelea, uze ndrongo zontsi pia. Donc, sha ntsurenge place ya fundi, mana we mlo na hikima indji ya nami. Djaka mdjo kapvo kadjaka humbeani, ngwandzo umdisize, emba umatangazo. Samahani, Ndidara, mara, mara. Mwana ma, Africa Live, pvanu mi kubali critique. Apvo wadani ndo, sasa pvanu kapvo tire ye rédaction ye namna na, wale kalima, amsa usama, sume ma journaliste yontsi pia. Sha, tsanaonese ukaya pvanu daula hondra, pvala tsonesa kanyi hari na hari. Hama we problème, yasa ilo hamwe Komori apvaha, ngasi wandru wa hari na hari, baba ndo walo na haki nda, wandru opposition, wandru pouvoir. Pvanu kweli maesha ngao mema hau ngao mayi. Na mfikiri, nyontsi pia nyi makadre supérieur mwasoma. Nyi ma professionnel harumwa ihazi, wasaya. Ngamrambuwao. Akasi ndo wananyanyi ngari kontuma lahoni, raha mwe djambaze tenu mwarenga ezana zanyu zinu, neka ntsi ndami na journaliste fulani ho dahoni, karitsu ikhtalifiana ukaya ezi ngendo nayi, karitsu ikhtalifiana ukaya entsi yangamia. Sha eka wende harumwa ezi hazi, wandzoke hari na hari. Wanu ma journaliste wo heza ntsi, wasisi ntsi. Udjo fanya coup d'État wa damu santsi wa hezantsi. Eka ngamuaminiyo, ke ntsi inu yahatru ndasi nanyi, inu yahatru ndasi nanyi ndeli. Sha eka ngamuaminiyo, eka ngamukozao ile nikozao. Eze ndroso kazitsuredjeyi, mndru yahima pvenu haya bala, yakaza kofi yakamiyo koza, ni wazali. Sha basi yapvo namsakhirishe zombo zahangu. Hele Azali, yasakhirishe zo, yani yangusa, ezombo zahahe, zidéfende batwili yahahe. Nyinyi maraya pvanu, namwanguse zombo zahanyu. Zidafini. Yentsi idju ito, iroho ngamani hu. Makasi wasaya, nguna ndzeke wane matsonga uno haufupi. Bakari twandza zidjiri, ridje ramba zinu ramba, ridjwandza ritsidjiri, ridjwandza ke maone yahatru, nde yalo mali. Sha ngarona mentsi yangamia, izama, sha ngarona mba kupvi yabaki pvo dju, riona katsaila ngaritsi ngono mbaba ne Komori ngiyo. Harumwa ze domaine za uhaya pia. Ngaritsi ngono mbaba ne Komori ngiyo. Sha, pvanu, wandru ngwadjo ikhtalifiana rayi. She zitrendwa izo, zo udja zika hakimu zihukumu. Rahudo pvwa subuhi, radji déclarer ma opposants wahe pouvoir. Badi kapvatsi usiku djuwa laheya, wala kapvatsi mwezi wahisa wadja wa pvili, mwaona karika umwambiani ndrabo. Ezi tsi ngodja ani, mwaona keza hatru rambao, ndezilo kinyume sha, rambwa ngapvo maendeleo, pvatsu ramba kapvatsi, ridjuwa pvo tasiri ono maendeleo. Ani, tsudjuwa kamdjelezo. Ani, kamtsona kinyume na zila rambao, ramba entsi ngangamiao. Pvao wamba ngarendo harumwa émergence. Watsi watoto watiti tsi ndo warongozi wao. Rende hata ba wakati. Mndro, zalmeti mndro, kautsi uheya. Ha? Rende hata mwana mtiti wa maha mili mitsanu, nguralwa hitswa, e mndru harantsiwa. Katsufanya ta ndrongo. Riono banki ivundziwa kutsudjuwa ndopvi yavundza. Ula utowa mndro kutsudjuwa ndopvi yatowa mndro. Ani zitrendwa za pewu zidziro hata entsi yangamia pia kaitsi, kaitsi. Halafu muhime mndru amba mwefanya équilibre ya hindri. Imma namsakhirishe zombo zahanyu. Mwambiye wa Komori. Hadjiku, izo mwaminiyo, ke ma opposants ngwambo ndrabo. Entsi ngendelao usoni. Msaidiye Azali, hatsi fikira ndjema zahe. Wa imma mwone kasi ndelwa harumwa swawabu, mrisaidiye. Sha pvo hari, pvo hari, pvo hari. Yo tsi fasiri ya ukaya. Ndjema zafanyiwa, Rizi haraye. Sha mndru kana hudja, mi ndja poresha mwe dunia. Raisi yadja fanywa bilan, yatriye ze salaire za hera yaka, bala ilapi. Ilapi na mndru kudji, kwa fahari ba mndru haza fanya hazi halipvwa. Maesha madziro ri ya kumia mnyesho malaoni ya nyontsi pia. Magharibi wena mwezi. Ipvanu, kililo haro hapvo harati malene ya salaire. Sambi harati malene ya salaire, karidjalipvwa. Yaka ulipvwa zihwi 20, ngulipvwa zihwi 10. Zihwi 20 zo zika zimzingamanya. Apvaha zingamanyiha zaidi. Hunu salaire hasihi, na chômage yendjeza, na hunu ye maesha yaheya. Maesha yaheya. Tsorenga mfano wa zalumeti tsiyo. Rali 10 apvaha, ika rali 5. E mètre cube ya madji. Ika rali 20 apvaha rali 100. E maesha ndaya yalekele hata na hezi zo yapvo. Amlipvwa hindri nende nalipve salaire. Nalipve facture. Mi na mwanama nambia wallahi, hayirewa facture ya zihwi 10 ya madji. Mwezi. Wo mndru simple lelo tsi daho la super au Mahamoudou Sebe au la lapitali. We salaire hangu lipvwa hindri. Majeshi wala ngwalipvwa 40 000. 40 000. Zihwi 8. Wala nikweze bunduki wadja warema. Zihwi 8. Ya maesha. Yo nde daula mwifikiriyo. Tsi djao. Idha ngarandzao, mara yayo tsi pia rike même niveau, imma ngamrikorojwa kanga saruma batwala. Msaidie ze fikira za Azali ziyedjuwe zatru zangamiye. Haka rende ha maadui wahe ntsi. Katsina kusa mdoripvambia, mdoripva ha mafura na si ngasi maadui wahe ntsi. Wa imma mwamini ka wala ndo walo maadui wahe ntsi, mwakadamize mweze ze fikira. Wo hari na hari na mnetsi, wahe mafura yao. Samahani, na ose pvanu, wafanya procès ya intention envers les journalistes. Mwana, sijua tsama sema gouverneur. Zinu média privé de, yatsongeza leo pvanu opposition. Zo kolinga mrongo wao, sha ze média za privé, lezi mtsendeleo ni heni wakati. Karina udjo kubali leo, ndje harumwa conférence namna inu. Ndje mwatake ma journaliste, na mkene ze média, karidjamba ngapvo ma journaliste. Intsi attaque ma, intsi attaque. Ngapvo ma journaliste wafanya we hazi yahao. Doze katsa soma ha. Arrêtez. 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 Non, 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 non. Ok. Arrêtez. Arrêtez le kalima ya landa, tout en sachant que kahweleza namna ya unao uwezo wa ufanya hazi basi. Uhusu masuala wenda zabu kama. Kazamwe suala yinu. Ite baba ni suala pvanu. Yukaya eba nyinyi, katele wandru. Ngamwandzao si ma journaliste. Rifanye hazi, ani, tujua katele we suala rifanye hazi idje. Tsikandza nambe uka. Sisi mafundi wa utrangazadji. Tsikari idje hazi. Eka si wijua, si wijua, ho waifanyao, kati mafundi, sisi mafundi wa hayi. Si wijua, ho waifanyao pvanu ntsi dju, si wijua, ho waifanyao pvondze. None mba ilimu rilo nayo, no utrangazadji. Ebe ngapvo karina udjikadiri ukari mnikeni darasa. Ha? Karina umnikeni darasa, ehe namna ya ufanya utrangazadji wakati kari nchi. Inu nyi nde mwatsunguwa. Nyi nde mwatsunguwa. Djambo natsunguwa nike fundi. Nene na lopi ya la kire, yo tsi itsunguwa. Dja maître ya tsunguwa yake avocat. Ina mndru hatsunguwa ya zia. Hazi yanyu hazi nyi tukufu. Ukwesa ihatsoka inu ye ziane. Na doktera kedjandzo akaila yezi ya tsanu, au fundi kedja, haye hanyu, nde ikubali oka inu yezi ya nne. Apvo fasiri yapvo, toka ze daraki mlo nazo, zirendeha yezi. Ze daraki mlo nazo, zirendeha yezi ya kamili. Apvo nyi nde mdjo udjuwe namna mrumiao yezi mlo nayo. Pvenge izo redjo hamba. Karitsudjinika daraja ya ukari, fanya darasa ukasi kari itshi. Sha ngari aminiyo ukaya pvanu ntsi, yihenda hata iwaswili daraja uka au ngawe hunu, au ngawe hunu. Eka ntsi indji harumwa dictature, mndru akubali ukaya entsi ya mndru ngiyo harumwa dictature. Apvo haina hazi ufanyao, haina hazi watsunguwa ufanya, reka ya sirikali, reka ya kinafsia, haina namna yontsi pia, sha pvo kutsina ruhusa ya ukantsi tiho. Apvo wadjibu yaho bo raiya ndo utsunguwa. Kono ndo ukantsi tiho wakati. Nyi mdjuwa mndru yakantsi tiho, omndru uka hunu mdzima, owasa uka hunu. Eka ntsi indji harumwa dictature, ze wadjibu zahe raiya zo ubadiliha pia. Djapvo ko, eka ntsi itawaliwa ni ntsi ya kidjeni, kuna udja ukantsi pvala wambe ukantsi tiho. Ah, mimi ntsi. Algérie, baada ya hundra uhuru, baada ya nkodo wa wanane, Mfarantsa warenge uhuru. Ntsudjuwa eka isharia isho ntshu akapvaha, pvanu pvapviri maha mindji, sha wakana kanuni. Uka kutsina ruhusa ya uka candidat pvahanu eka wakati wahe nkodo kudjawana. Wezandziha harumwa ze kanuni zawo. Eka wakati wahe nkodo, uka kiasi ya uwana, kudjawana, kudjakana ruhusa ya uka candidat pvahanu, uke député, uke. Zinu zona zona be uka pvanu ngodja wakati, mndru kadjo kantsi tiho. Sha iyo kedjahusu ema journaliste wowontsi. Iyo kedjahusu watrangazadji wowontsi. Yo husu ema raiya wontsi. Ena mndru ukontsi tiho hapvaha, wo mnafiki yenda mno. Ngamwambiyo nuka, amredjeyi mwambiyo nuka Algérie wazandziha harumwa ze sharia shawo. Sha pvoti. Eka ukana maha ya urenge bunduki uwane. Wakati entsi yaka huhutadjia, wirumishihe. Wende fidiya hiyo. Wende udaza ndo kati amkono djoka candidat pvaha. Kosi candidat. Pvale si ndo hamba. Sha ngamredjeyi nambe uka izo kazidjahusu ema journaliste wowontsi. Ah, mi tsika umba hazini, tsika usomesa université basi. Ah, mi tsika umba hazini, tsika ulapitali, tsika u... Ah, mi tsika udunga ze amri. Zendizo wendji wadjo hamba maudu. Ah, mi tsika udunga ze amri ya telefoni yala Baitil Mashaka. Batsika ure mashaka. Eno nde kayiri. Rikubaliana uka wakati rawaswili pvanu Komori yawaswili. Ukantsi tiho. Wotsi watwaniya pvasa. Ritimize mada yo djo henda harumwa mada ya saba, bala runa ramba kangasina. Sha ngamdjo usema suala, dadani mdjo harumwa maandamano ya turu, usiku wa nayi. Rimwambeni uka ye mahakama ya roha juzi. Yahusu wananyasi. Hususwan ne hukuma yaremwa mwananyasi Abdallah Ago. Wakomori wontsi pia ngasina yakini waka walaani ye mahakama ya, ye hukuma yi. Ngasi wakalimani waho Komori pvanu rilaani ye hukuma yi. Ila tsi hukuma ya sharia, ila tsi hukuma ya stahiki, ula udhwalimu mhuu. Ula udhwalimu mhuu. Nane zaremwa wananyasi wandru wadjize, sabikia, sabikia wao. Karitsu hukumu namna inu wadjitolwa tokaya, hama namna zambwa pvanu, ila telefoni yalawa Baitil Mashaka. Yaka utowa ze hukumu. Apvo ngarambao ukaya, e mahakimu, waka utowa e hukuma ila. E telefoni ya Beit Salama, ketsu wapvuwa ne daraka zahao. Ketsu wapvuwa ne ze daraka zahao. Maudu kona udjo djambe ka sha pvala siri kahura. Ngapvo ze daraka zahao walo Beit Salama. Ngapvo ze daraka zahao walo harumwa le jumba lahe mahakama. Ina mndru ngena daraka yahahe. Sha ngarambao ukaya, e hukuma ila ngehundrana na uno ulawanifu waho Komori wontsi pia, ro walo hundani, ro walo pvondze. Wandru waremwa e mahakama hala, wadjo uhundrana ne ze réparations za tarehe za waladhi. Ze haki zawo ngazidjo uredjeyi. Ka Mnyezi Mungu apvendze hara. Wakomori ngwadjo uziredjeza. Ila tsi ndrongoo ikao ngedjo undjia, ngedjo ilenge watukuzao. Sha ketsu wapvunguwa. Wapvunguwa ndo watowe mahakama. Owo ndo wapvunguwa. Sha Abdallah katsi mpvungufu. Sabikia katsi mpvungufu. Yusuf Saidi no wananya wontsi pia kapvatsi yapvunguwa ye. Wapvunguwa ndo waitowa. Apvo rikaza rikaze yapvo we, suala ila. Idje harumwa ze suala zo ikao zandisiwa pvanu. Zahusu e mahadisi ya kisiasa yavumbulwao. Pvanu pia ngwadjuwao ukaya e Komori izoweya ze ndrongoo za mahadisi zinyo uzidjuwa. Wakomori wo uzidjuwa. Ze janibu za kisiasa za Komori wo uzidjuwa. Hata wakati, hata wakati, yule haika maslaha ya hiyo ntsi. O uhuru, rangu ngasi mwezi ntsanu. O uhuru horengwa, udja harumwa mahadisi ya bulwa baina heze parti mbili nkuu zaka wakati. E parti vert ne parti blanc. Watsanganyiha. O Stade Bommers, ndo wapare Ngazidja iho wende wawambiye, o utsanganyiha. Zaka ukuwenzia yaho uhuru. Na mahadisi mendji yadjiri harumwa entsi inu. Wakati almarhum Ahmed Abdallah yaulwa, pvafanywa table ronde hunu na conférence nationale. Pvwake mahadisi ya kisiasa, Wakomori uyadjuwa. Sha ili ntsike mle harumwa upande. Pvanu nyi ndo ishiya harumwa ze ndrongoo za kimila nasi. Harumwa ze hutuba, Za kimila na ntsi. Wandru waka urongowa udjamba karurenge, handani bo ndrume ndjema. Rirenge ni wandru wa huruma, ile ishiya za ndrongo izo. Rirenge ni djo waribeliya. Wandru utrende warenge rangu ye ndrume. Yambwa ndrume ndjema. Ehe. Apvo wadja suala. Abada mba bolero. Ye ndrume ndjema. Harumwa suala mada inu. Ikao le picha. Katsude ya muna. Sha ngari hukumuo izo rienshiyo. Abada mba bolero hadisa siasa, ko ndjiano wa siasa ko ntsi dju pvanu ndo wakati wa Said Mohamed Djohar. Wakati wa ndo shomo sha ikumbulwa hunu, wakati yo haka assemblée, na yena Mohamed Said Abdallah Mshangama haka président de l'Assemblée. Nafikiri pvala ka conseil juridique wa hari. Apvo ndo pvanu yadiso vumbulwa hari mwentsi. Hata wakati lonu unu. Kapvatsi mkomori utsodjuwa le picha lahahe. Apvo ngaruhusu suala. Ibolero ena picha la mndru wa sabuzi, la mndru mwamba sabuzi. Au yena picha djindrwadji kinyume yapvo. La mndru wa makri, mndru wa zitimbi, mndru wa manœuvre, ani, nyontsi pia ngamumdjuwao, ele picha lahe hani lo harumwa entsi. Ehe. Emahadisi yanu, epvanu yeye yadjidjusa, au pvanu warumwa, zele kwezo pia rakati, kapvatsi ndrongo za pvenu harumwa hali yapvo. Epva nge, apvo mndru nguono kaya, raha kapvatsi mshindzi wa ndrongo za mahadisi siasa. Mahadisi ngazo ike mshindzi ngo mdzima. Sha dictateur. Wakati ndena mndru démocrate wa hadisi. Yapvo wabaki. Kapvo mdzima ngurongoa shizungu la kibushi. Apvo mdzima ngurongoa shizungu. Ehe, wasa djibu kibushi, yapvo wadjo helewana tu kwa idini yapvo, lugha mbili za tafauti. Ani mwaradi namna mraonao, nukutsona ma linu dziwa la fiyanguzi. Dziwa la fiyanguzi, lokudjo sunduse nguzi bavuni wamba ngorengo. Apvo lotsotiwa pia. Le dziwa lifiyanguzi rangu mwandoni. Apvo mndru katsudjuwa namna djoka urumia le dziwa hili. Meke si front, rakatsuona tamba alama ya ndrongo za mahadisi ya siasa. Katsudjuwa yo renda yo kanga wadjo paro wapare hana alama. Sha wakati mndru ndrongo za woni pvanu, urongoa usi, rakatsuona ba alama ya ndrongo ndizo. Marahaba. Nge, amwe mada iyo, kairiri. Hamna mbaya. Haya. Anu mambo kariro mwandisa, ngiri, ngiri nali, nali bawo yapvo. Izo ratsuwa ira zamba ngamzidjuwao za usu, emaesha yaliyo. Harumwa emaduka, harumwa ze zindo, harumwa ze. Bon, andzani baye, meeting yatru, au ye conférence de presse yatru. Kabla naridja baya. Nga, amdonge fursa yi. Ritsahe swamaha. Harumwa ma journaliste, hau rambe, de presse mbali na mbali, hau nambe, yaani, tsidjuwa nambe, ça dépend de qui. Ritaifa ma uke conférence inu lazimu rifanye juzi ripvuwa ha sababu ya ndrongoo. E conférence inu lazimu rifanye leo mfumoraru hula restaurant ya hula Alliance, à la dernière minute ripveha pvanu. Donc, djo kiri ka wananya ni ma journalistes watsuwahi wadjuwa ze ndrongoo, waenda hula, wanga tsaha swamaha déplacement iyo, sha iyo dharura, ni mana za djao. Bali hata mwiso tsaha swamaha, eka tsuka ngapvo média, itsuka uyontsi, ya santé kana itambishilwa utrengweni hunu, reka nda sisi bidhabti, reka mwananyao journaliste, ngatsaho swamaha eze ndrongoo izo, zo tsi ndizo rakusudia, rikusudia ukadjeri mtsanganye mwe nyontsi pia, riambe, izo rifikirio, zienee, harumwa masiwa, no kapvo nge kapvwafanyiha botro, ngatsaho swamaha, na umbeshila marahaba, na uamini kamwe mrengeze, ye swamaha kamdura ipveha, na umbagwe kamwe ngapvendze, mwambieni tsena ukana, ngasi à votre disposition, eno wakati mdjoka uri utadjia, rionese ndrongoo za husu ye maendeleo yahe ntsi, reka upande économie, reka upande wa siasa, utaarifu watru nguo, encore une fois, samaha, haina kaudo potro kamdo la djeri, wassalamu alaikum.